Dèní rø du we Gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Luka 10 tut 1 ciq kèní 9 ciq vdùng taq kèní íe. Yadv́ng pv̀n mèpvng vkàngpèí dvgá dø 70 gǿ rvcà ngò nø ang vdè dìlv́m wa we mvrìng vrv́m rvgaq vrv̀m svng ang vzv̀ng svng angmaq svng vní gǿ vní gǿ dí dvzv́r ròe. Angí angmaq svng yadø v̄l lòe. Dvkùm rà we mvcì nø jø̀ngjǿng luq we, dvkùmshúrì mv̀ng nø mvlu. Wervtnø vkàngpèí mvcì dvkùmlv́m vsvng lā dvzv́r rò dø mvcì angkàngpè svng èrøtnøng èdìv́mnøng vyøtré dvhø̀ svng vyv̀ngcèrì dvzv́r rò pà dø ngàí namaq svng dvzv́r rìe. Namaq nø gv̀msùng yǿngkuq gø, dv̀nggúng gø, chøpdø̀n gø mèlv́ngnøngni, tvrà rv̀mø kagǿ svng gø pàmvrà mèwànøngni, namaq kàchø̀m svng gúng nàduv́mnøng nìgø ègùngv́mnøng chv̀ng yachø̀m taq mòngzø̀l lòng laq tuq daq wa nø dègǿngànøng. Wechø̀m taq mòngzø̀l lòng lún vpǿ we vsvng v̄l nìnø namaqí shèmv́n bǿshà mòngzø̀l lòng nø wechø̀m mvdv̀m taq, wechø̀m taq mòngzø̀l lòng lún vpǿ we vsvng v̄l nìnø namaqí shèmv́nā bǿshà mòngzø̀l lòng nø wechø̀m mvdv̀m tuq daqe. Màvl nìnø namaq svng vwv́ng ràe. Wechø̀m taq èv̀lnøng nø angmaqí kapv̀n èzívtnøng nìnø wepv̀n èv́m èaqnøng pàwálv́m wani bv̀nlì wà vsvng nø zìbe lún vpǿe. Kutchø̀m wachø̀m svng mènàzǿlshìnøngni kàmrìng taq ègùngv́mnøng nìgø angmaqí nàtonøng nø kapà èzínøng nìgø wepà èv́mnøng. Weyv́ngø zàrì kv́mrìng taq ègùngv́mnøng nìgø angmaqí nàtonøng nø kapà èzínøng nìgø wepà èv́mnøng. Weyv́ng zàrì v̄l dv́ngte svng dèbv̀nānøng nø Gvray móngdàn nø namaq yv́ng tvp níshì ráì èv̀lnøng. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzø̀l lùng laq tuq daq.